la ka che song ba mahut kumane government property ke phain upon alang tum han thek long ma la pe kumane dukan e phain upon thek pon long ma ba kumane amuni phan alang tum areng hu pas upon thek long ma thang ta be normal athe India ke democracy aron ke do kok pa joine sida ke mi thang adim ta ilit ke lage chipuna ko ilit tumyok si chipudunde ilit tumyok si ladak chingsai dunde putang te malo na chingsai la non kopia posi BJP atumla VGR along le uthain edalo election edalo putang te langdama VGR along le alama kes masi ko son ka uthai ang ton beta bang so sido lablo dake pudam tak te Pawan Kumar inusi pakandelo pudamlo putang te ladake hala muna chance na pakandelo CMM ta muna chana ke unedalo Karbiang long disi ta muna chan phan chohai ne dalo lason ang dengsi bang julo pinike langdam lo tang te Karbia khai phan ke theng ke chogia force ke wan the chita VGR along le along convection ya force ke wan the pialam lo ke kuna pe na ron lo ke alang tum pulo dak election ke ilitung ke police army nang pigi aporsi police army ili tumar denge be pu dang te Karbia khai phan ke chok ke theng hile pa bi phan kuna force ke wan paklo laan हजार force ke kona pensi ke ban tak tela ke pilo Karbia khai bang ke pathia force ke ban ma Karbia khai bang ke pawire phansia lang nangli ki ma thal ma CM sara kya nangli chok che bija kelang korte ingirpan kadam payod atumi Karbi kachesong losolong nitum media long thek long lo mane chelang no dak lo puyu police ta action ba ke theng ke chok lo pen ki tur ke sak lason se ekdom family ya ke up ten round ke lason pute son ka Karbi kachesong ke cari ketek he polo laban isi phelar lo cari thek hedelo tim Karbiang long tu amat demokrasi talatum kroy kredet lo BJP tu non tala kedam tang ko ane BJP ki rule pet ke Karbiang long hanti wipin isi penesi aprang ke 6 extremist group on surrender pakuri lo 2021 lage council state government pen center laso ta longri cap lang ni lo latum long le ke cheraji Karbiang long along le ke cheraji phansi non kabori di la Karbiang long along le pula kajirawa kohora ke dai an ke latum cerai aji busi aji lo ati bondhu potuma nasila adong ke inara fan da som bab kheti pe ne thingperong epi pota nason hati bondhu tu beng ason bote ha goti lo emrong si melo hati bondhu tu hala nun mati long nadak aprang ke wildlife itula elephant reserve forest lo mati hala dak masit bahaya baba thing pi edanong po yang porong tharverong ben senglo itu phenorong inara ni do ason inar jitu kichu aso hormu an ada edanong po da Karbiang long leke da ke nitu pi the leki
APHLC pengen cekrai tinggi. Makin itu ke APHLC pura strongly oppose lah bangke. Jadi